Awak basobok artis lo liak sanak. Artis ko mah sanak, lah lamo berkarya sanak, dan sampai kini banyak karyanyo dipakai artis-artis Minang sanak. Bahkan artis populer pun nan indak populer mamakai karyanyo sanak. Pernah sanak mandanga lagu mode ko ah. Hilang tarompa Japang, baganti nan jo Swallow, lah hilang baruak gadang. Mode tu, mode tu lah kiro-kiro sanak. Tu ciek lai sanak, ado lagu nan paliang viral kini-kini ko sanak ah. Pasti sanak kalau ado manonton di TikTok, di Instagram, pasti sanak manonton mah. Kalau pasti sanak manonton mah, ado lagu terbaru kini, Ubek Lakek Dukun Tatangkok. Pernah sanak mandanga lagu tu? Puak jampi lapuak lapak. Atinyo takunci nan pangananyo ka awak. Yeah, yeah. Iko lah pencipta lagu sanak, bahkan lah ratusan lagu yang diciptakannyo. Ko lah sanak awak sanak, Erwin Chan sanak. Oke. Halo sanak. Halo, selamat malam, Panji Luyeh. Awak ka pado tanyo sosok sanak kini ko mah sanak. Oh, buliah. Sanak kan kini karya-karya sanak banyak dipakai artis-artis Minang dak? Lagu-lagu Minang, lagu-lagu slow rock, banyak dipakai artis-artis Minang. Banyak. Contohnyo yang mamakai ado Yuki Arlen, ado si, banyak lah. Nan ka disabuik tak bisa disabuik. Tak bisa disabuik lai gitu ah. Lah banyak. Kebetulan Rayola pernah lo. Rayola pernah lo. Febian pernah lo. Febian pernah lo. Ya pokoknya banyak lah gitu. Lah pokok lah banyak. Mulai dari lawak, komedian, iyo. Banyak. Batanyo wak ciek ka sanak. Buliah. Baa lo awal mulonyo sanak dulu kok bisa lo masuak ka entertain ko, ka dunia perartisan ko gitu ah? Oh, kalau caritonyo ko mah, Bapak dulu ye. Kalau dicarito sansaronyo lah dulu nah. Iyo payah dulu. Iyo payah dulu. Payah dulu. Oh, ibaratnyo dulu hargo nilainyo tu untuk mencari karir yang lebih baik tu sangat susah. Dan payah bana ko Panji Luyeh ya. Iyo, iyo, iyo. Sampai mangamen-mangamen ge dulu lai. Oh, mangamen bagai yo? Eh, iyolah. Pernah mangamen di Ajo Lolong. Iyo, iyo, iyo. Di lampu merah. Iyo, iyo, iyo. Sampai dengan harga lagu. Waktu tu harga lagu masih biasa-biasa, masih zaman kaset, DVD. Iyo, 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 iyo. Jadi untuk meniti karir itu tidak semudah dibayangkan, butuh pengorbanan. Iyo, iyo, iyo. Dan semuanya itu butuh bimbingan dari kawan-kawan, juga dari sahabat, dunsanak lah sadonyo. Batua. Tu ciek lai sanak. Ya. Sia urang pertamo yang mambawa sanak rekaman dulu? Dulu itu legend gadang wak dulu tu. Sia namo? Kalau dicerito bana itu tu sulit untuk dilupakan jasa beliau. Dia adalah senior kito, yaitu WP. Wan Parau. Oh, Om Wan Parau juo lai. Ya. Samo jo Bang Androy yo. Ya, Wan Parau. Oh, Om Wan Parau nan maajak ka dunia rekam pertamo sekali mah yo. Wan Parau tidak bisa dilupakan jasa baiknya. Oh, berarti di situlah awal mulo jadi artis mah yo. Karir saya seperti ini itu karena abang kita Wan Parau, semoga sehat selalu. Iyo, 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 iyo. Kiro-kiro karya nan lah diciptakan lagu-lagu tu lah bara banyak kiro-kiro? Kalau etong banyaknyo sudah mencapai 400 lebihan lah. 400 labiah lagu yo. Ya, 400 lebih lah. Mulai dari campur-campur ko sanak ah. Campur-campur yo, yo, wak tahu tu sanak. Campur-campur. Tu kalau kampuang asli ma sanak? Kalau wak sakampuang sanak. Di ma tu? Samo-samo Solok, babeda si salayangnyo. Babeda salayang wak, sebab pakai latannyo yo. Iyo, latan sanak, latan wak Solok, wak Solok. Iyo, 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 iyo. Urang Solok sanak. Urang Solok, 100 200 tu ah. 100 200 pitih nah. Betul yo. Sanak, ado lagu sanak Kawan Panjilek tu mah sanak. Ya. Itu kan sempat viral tu. Cubolah lakakan agak saketek, baa bunyi lagu tu. Di ref ko sanak? Ya, tasarah sanak di ma lamak eh. Oh, di ma lamaknyo. Ya. Gadang baban pado badan, lunak awak kanyo makan, di mano latak utaknyo kawan. Kawan Panjilek tu, tu Kawan Panjilek. Ya, gadang pasak pado tiang tu. Gadang pasak pado tiang, lapeh sasak aden dibuang, ulah dek kawan nan baruak gadang. Wah, iyo, model tu. Yang cacak lagu sanak, ya, sanak. Ya, alhamdulillah, sanak. Iyo. Yo, model tu lah, sanak. Awak mungkin segenap pertanyaannyo ka sanak, model tu nyo dak, sanak? Iya, sanak. Oh, semoga sanak sanang di dunia, bahagia lo di akhirat andaknyo. Amin. Sukses selalu karya-karya sanak tu. Amin. Dan tetaplah berkarya. Insyaallah. Semoga menjadi seniman handal di Sumatera Barat, sanak. Amin, amin, amin. Semua itu dari dukungan kawan-kawan. Iyo, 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 iyo. Makasih banyak, sanak, ah. Sama-sama, Panjul, ya, sehat selalu, Panjul, keluarganya. Amin, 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 amin. Lah, model tu nyo, sanak. Ko lah sosok Erwin Chan, sanak, pencipta lagu. sarato jo artis Minang sanak. Pulau jampi-jampi, hei, pulau Japang guno, hei. Apo namo? Puak jampi lah, puak jampi lah, puak jalak. Hatinyo takunci nan pangananyo ka awak. Puak jampi lah, puak jalak. Hatinyo takunci nan pangananyo ka awak. Ah, itu bek lakek dukun tatangkok sanak. Oke, sanak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.